When sir, bale, di naamon tayo nga ada in report iti Adams Municipal Police Station nga ibagbagada nga adda ti duwang napasabugan iti alleged dynamite tayo nga ammonium fuel all intent nga detiket gamitin nga magamgamit nga para fishing iso nga ti kapulisan tay iti dumaleket dagdagos nga napan ijay nakaitarayan dadig iti duwa nga biktima sir ket kastaket nagkandak tayo iti investigasyon tapos namaman tayo na nati gapo na DJ pan nakasabog na DJ dinamita sir. Okay. So ano tinaduktalan tayo sir mismo iti crime scene nga bimtak na iti alleged nga dynamite. Ni-establisar tayo sir na klase nga dinamita dito apo hepe? Bale nagkuha kami palaing iti EOD sir tapos na ma-determine tayo no ana nga klase ti ko DJ nausar nga dinamita sir kasi ti ko ako enda ket detiket napidot dalaeng iti duwa nga biktima tayo ket ti iko kami no ana ti possible nga nagan na DJ ko ngem ti ko ada pelaeng di kiti taga EOD tayo ket detiket iso na amesa nga dynamite up anpo ammonium with fuel all intent detiket most osar nga pagkalap sir. Okay, deti tiltilon no kwa digiti dumapay nga pulis sir especially ti igiti baybay nga sinjanda then bakal da apo medina kasto sir ti plaster na deti dynamite sir. When sir. Okay, suket na son sir bimtak sininjanda sir digiti dua nga biktima tayo sir. Bale ti initial investigation tayo may kadigiti duwa nga biktima di nakasarita tayo ida sir dada J Batak ket tikonada allegedly ada nakita da kasi naggapoda ka na dingato ibantay agal-ala iti pakpako then nakita da nga ada dinamita iso nga inigaman na ket detiket bigla lat nga nag-explode isunan sir bimtak iso nga nakakuan iti pan nakaputol ti iman na DJ Mesa ni Apo Marcelino Manuel ken nakaputulan met ti ramay deti Mesa nga ni Joel Cabradilla sir. Okay. Ano klase din naman din sir nakabote Apo Police Captain? Sir? Nakabote sir, the bote na deti dynamite sir? Ante pa ay may establisar sir tayo di na pang kami kasi ti Sabado sir nag-follow up kami mismo in crime scene awan iti makita tayong marka when no kwak ti DJ dinamita no kasano di pinagputok na DJ sir. Okay sir na kunam nga napanda ti bantay mapanagala ti papako ngen kakitaan da ti alleged nga dynamite sir ti igit ti karayanon or ti pala bantay sir? Sigon ti istorya da di biktima sir di kano igit ti karayan asidig ti batbato sir nakita da kano jay iso nga napandamet ginamatanen sir ngem ti obobraen ti Dumalneg MPS sir gather kami iti investigation ken possible nga witness tapno na ti kastaget malawlawagan tayo na ti pudpud no nga napasamak sir. Okay. No, ti palawag giti dua sir, nakita da napanda pinidot so allegedly nga dakom adati nangi panijay or nangi bati or nakalipat apo Police Captain Medina. How about giti dua sir? Kumusta ti discussion ti giti digiti taga Adams? Anat kinatao digiti biktima tayo sir? Bale ti sitwasyon dan sir iso daket damet iti stable nga kondisyonen sir ken manarimaan nga agpapalaing day J Mariano Marcos Memorial Hospital J Batak City sir. Awamet kasla dating record da or decoratory record da iti otoridad digiti dua sir nga nagbalin nga biktima sir? Digiti ongoing obobrae mi sir actually digiti investigador tayo tatta ket adada NJ municipality ti Adam sir tapnon ti kastaget madamati aggader da iti additional information regarding digiti kinatao digiti duwa nga agnay DJ poblasyon Adam sir. Okay. Sir, amok nga digiti tsuryayo digiti samok ka expert kay digiti kasto nga papabetak so
dito napidod da sir, mabalin nga bumtaklatan no hamo nga sinjan kasi pag hamo kagad no dinamita agad sinjam tapos ipurwak mo. Apo police captain. So kay nasawin adda ti pius na. At dito apo Medina sir. When sir. No, ko sir iso nga do in ko tayo kadigiti expert nga ko iti EOD sir tapno no ipa-certify tayo ken pa-approve tayo nga no salang agputok DJ sir no masinjan or ma-ignite DJ pius na sir. Ito ti i-confirm mo kenyada tati sigon ti istorya ngamin di kita duwa di pinanghigem dalaeng ket sigod lat nga bimtaken sir iso nga andami pinagdua tayo sir nga baka allegedly baka haan lang inigaman da no diget di baka sininjan da DJ dinamit nga DJ sir. Away nga ron sir so nga agtakak no apay kasano nga bimtak ha. Yan ti mismo nga bimtakan na sir asidigan yan ti karayan yan ti danom iti gayson apo Sir Medina. When sir asidig iso na iti karayan sir idi imo na kami nga nagresponde iti Adams MPS sir ta handat pay ma-determine tay so that kasit gani J area sir. Adada mismo kano kami ni J igid idi ne balasi do idi adda na pan nagpasalakan kenyada nga nakakita kenyada idin sir. Okay. Aw mo ti kadwa sir digiti dududwa dalaeng apo hepe. Adda iso ti investigaran tay DJ sir tano dududwada lang when adda kadwada ta DJ Mesa nga nagpasalakan iso DJ ti napanda inalaan iti statement na tatay J Adam sir tapno na ti kastaget mapagsisilpo-silpo mino ag peso met laeng DJ bagbaga DJ duwa when nagaramid dalaeng iti istoryan sir. Okay. Sir no maduktalan tayo nga nagaramid istorya digiti duwa tagayam plano da aleds nga sudat ng pangpabetak mo nagdag dinamita kadetang karayan na anat ti agdang ti Philippine National Police sir kadetoy nga nagbalin nga investigasyon no yung kaso nga palso digiti imunan nga nirakura kiti dua nga balin nga biktima iti investigador tayo sir. Balay no mapaniknikan tayo nga kwa sir ipilaan tayo ida iti kaso sir nang rona deti pinagikot da iti dinamitan no pa sir nga intended para ti illegal fishing dano pa sir. Okay. Sir malagi ko man lang gayam idi sagbay nga bimtak di na pa bimtak deti alets nga dynamite adda tinaaladan nga pakpako apo Police Captain Medina sir. DJ nga roti may kasla pagpampanonotan tayo sir ta awam met pay iti nakita nga ko DJ nagresponde nga Adams MPS iso mo na nga dinamag midi sir awan tinakita da nga pakpako kas jemet nga awan tinakita da nga ore ko pagikabilan da nga agala ti pakpako sir. Uy nga sir tingo namon sir nga ti investigasyon nyo ket naggapod at bantay. Nga banda nagalapak pa ko, iso 30 taon da. Yung kasano nga napanday J baba, gapot na nakita damo J ko na mga alleged nga dynamite nga bimtak nga sud nakapukulan ti takyag ti biktima. Mabalin bagati nga ta siguro sir nga gapod at talaga bantay nga nagalapak pa ko. Ngamti ko naman sir nga awang pulos, tinaala da pay nga pakpako. Apo Medina sir. Okay sir, awan ti na pagikabilan dalang ko mga pagikabilan da nga agala ti pakpako sir ken kastamet nga ti adda iti churi mi sir DJ dynamite nga i-possess da ket osarenda ko para iti pinagala iti ikan ngem daksang gasat DJ O'Brien da ko mapela hanga natuloy kasi nasabugan da ka DJ dinamitan sir. Okay. Sa sino kadakwa dagayam sir? Iti na isinat ti takyag da. Apo Sir Medina. Ni deti Marcelino Manuel agbangog sir iso ti na isinat ti buo nga ima na sir. Tapos deti Mesa, deti Joel Cabradilla Idoriken iso met na iti Ramay na sir. Okay. Okay sir, lastly, kumusta gayam sir iti monitoring tayo? Kaligiti dita ilit ti Adams, particular kay iti igit ti karayan, at dakad di imunan nga na-monitor tayo.
ang dinamita iti ilid dumalneg or iti Adams apo Medina dati kasi nga storya or rimorang investigasyon tayo sir? Awan met pa iti namon monitor tayo regarding digiti Agos Ostarte dinamita dito when any other illegal fishing gadget sir nga pwede iti dumalneg iso nga mas daaw kami idi ada i-report iti Adams MPS sir nga ada nasabugan particularly ket partes isunap iti Barangay Kibel Dumalneg Ilocos Norte sir ngem digiti ket residente da iti Adams municipality ti Adams sir. So awan mo digiti ni munan nga monitor sir nga pagpabutak idi kay ti Karayan or iti Bantay man laeng. Awan pa sir. Okay. Sir, maraming salamat. Kadeti oras manan nga nakinuman ng istasyon ni Bombo Radio po Police Captain Junjun Medina. Maraming salamat and mabuhay po kayo po Police Captain Medina.